Motorcu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Güven. Bugün sizlerle birlikte ekipmanlarımı göstereceğim. Bazı şeyler söyleyeceğim. Geçelim arkadaşlar. Ekipmanlarımı göstereyim. Şöyle. Gönye, sıvı conta, kaynak gözlük, korna. Şöyle. Görüyorsunuz. Burada defterim. Elimden geldiğince kadar çizmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu motorun ölçülerini falan size göstereceğim. Video gelecek en yakın zamanda. Burada ne var? Kaynak bir tane var. Kaynak. Burada ekipmanlarım. Burada amortisör, elektrot ve spiral. Görüyorsunuz. Bu da kameraman aparatı. Görüyorsunuz. Burada da motorumun parçası. Burada ekipmanlarım var böyle. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burayı düzelteceğiz şimdi biz. Düzeltme aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzelttim. Bayağı da yorucu oldu. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Arkadaşlar bunun açıklamasını size yapayım. Şimdi ilk önce şöyle bir tane direksiyonumuz var. Buraya bir tane bilye koyacağız. Buraya böyle bir tane bilye koyacağız. Sonra buraya bunu koyduk diyelim. Buradan buraya kadar bir tane demir koyacağız. Şuradan da bir tane buraya. Buradan yukarı çıkartacağız. Aynı şekilde. Ve alt motorumuz burada olacak. Teker oraya. Bir teker buraya. Böyle olacak. Zaten bunun açıklaması gelecek size. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda istediğiniz mesela ne tarz videolar çekeyim bana söylerseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.